everyone, imbag nga oras iti tunggal maysa. Advance Merry Christmas kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Baro man na nakapadasan tinta ipatangatang unay drama itangam sakbay na makablawa mampay ni Sir Nathaniel Pangpangdeo, ni Ma'am Mary Claire Fianza, ni Ma'am Cheryl Wakit, kani Ma'am Maricar Tibayan. Hello kada kayo amin. Manipod man nga rod kani Kabsat Lusing sa napud no anagan tintay drama. Kasto iti konana, dear manang biyanang, kada kami amin nga kakabsat, dua kami abalo. Adagar aram iti kabsat ko apada kabalo. May sa pensyonado ti agar-aram kan ko ana. Kat gapoy ti dayta, medyo maditinamnam ko. Tasana siya ti arman tinasao a pensyonado. Iso nga impamuspusak ti amin, tap nagbawing tila kaya pensyonado kanyak. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Anya nga'y, Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akun pati? Ay na, saan ang problema da ita? Abay, dagita laubing ayak ti adda karbangan na nga agayat. Adda magkarbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunan na kun Reming. Di na kumamag parigatanan Tani, marigatan akmat nga karasubli diti balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nang runakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saanan ang makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak. Takasla apo ko tamutlaangan no aganak kapay. Kan may sa, adong dagiti anak ko iti mo na nga asawa. Ado pa yung dagiti puko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apati. Tanariga mano aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay ti dwa, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mo ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiit. Sang butong tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipatikan ka. Wan manang lusing. Makalawasan ang agar-aram kanya. Ay kahit, inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsum day jay apatay. Kainubulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kaway. Apay, di mo amaw. Ada-ar-arman na ijay daya. Balo ti ar-arman na ijay. Kat ijay mo abagatan, ada-ar-arman na single mom. Kat ijay mo't amyanan, ada-ar-arman na abaday. Ha? Sa ita, si kamanay ti ar-arman na. Ay, agkakanat ti ar-arman da jay apatay. Sa pa'y paggigindanan na kayo ng ar-armay. Kasano day tangay? Di no aklonan jay talaw. Sa aklonan mat. O di, upat kayong anubya na. Ne, jak amo kasta amanang. Tamo ka siya lang dararman na. Ay ka, siyempre, ilimod na tapno, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladay jay. Imposible nga agayat kan kaday jay, ka bakit kan? Balo ka pa'y, pensyonado day jay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit akasken ka? Iso adi mo patpatsin day jay, ading ko. Bolile kong day jay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay ije balayaw. Wan manang. No kasta nga rod, no nagtaulan jay asuyo, kat makitam ani patay ti sumungad, itrang ka madagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pang namnamaan na kala iti awan da jay ataaw. Iso adi mo patpatsan, ading kaw. Ana, agdakwar tayo. Apay manan ti kwartaya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkit-kitaan nyo kanyak, alkansya.
Naibos man nga rodan tigatas di basit nga po kayo. Putot ka nga minaputot, kat awam mo trabaho. Mao din day dyan nga nakamikin ni bakit, nanang. Alan kwartayo man. Uray 5 gasula. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo nga minti pensyon ko. Ka manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kwartak nanang. Ay, kasta ka na yun ti bagbagam. Ngam di ka mo makabaybayad. Naurnungan ti utang mo kanyak, Gino. Ay, sadut kan tumo nga may. Di ka birok iti panggadam. Day tala ag puto ti paggagatam. Di kayo sumanauna na. Bang tagkikit din iti kwarta. Tani, mabisinan dya po kuyo. Ay, ngalalala. Mabit laag nga raw. Elma, no may ni tatam apat te ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga min ti kagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, akanayon nga umay dito'y. Umay agar-aram, Ngam, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan? Lakay kan bakit kayon? Ngam, aginin naram kayo pa'y naan. Diyak magpaparam kang kwana. Isumat ti umay agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray, bakit kayo, nanang? Da kayo ti kapintasan, kada kayo nagkakabsat. Kasta nga ron matibagbagada kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngagnantim alusing. Masakitan. Gumura. O nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makiasawa kayo pa'y. Awan mo't mang lapod kada kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon pagan ano day ta sa asawa? Tapno adakad kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mo't kiting anak yo Hanggang sa balilat tamot ay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manan nanang. Ay na, duti po nga nakaabay ko. Kanapos ko, lagi ti ulis ko. Oh. Isungawan problema iti dayta anak ko. Sika magayam ti sarsaron, huwag ka magmagna patay. Ha, di ka na big bag. Tapang bagets mo't nga menti pormam. Kasla ka agtutubaw no nagatalikod ka. Ay, ay, thank you, Luseng. Ay, papanam nga Ay, inak man ag merienda di tatali pa pati. Mabisinak nga minkat. Ay, sika, papanamba nga Mapanak man ni Jay balay da kabagis mo arimeng. Ngam dumagasak mo di tatali pa. Tagumatang kiti merindaan may kiniading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Maban ka man ang agarab. Wana, ano sa kon? Tabarang aklunan nakita nga aldawan. Patay. Di ka masaksakitan nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kat naibaga na maumuma ka nun iti panagrupropam. Ha? Feeling guwapo kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray kaano man di nakanto kano aklunay. Kunana ba di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na tikas takeng kalusing. Wen patay. Ay, diyak mo kayat masayang ti aldaw mo iti kapsat ko Isuan na saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Reming tikasta. Tiyam mo kinasingpot ti kamsat mo. Nagsaya at ipanlakilangan na no agsangsango kami. No, nakasango ka. Ngam, no nakatalikod kan ay saus nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awmaw. Anya? Uwan patay. Iso ano siya klamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo pate. Di nakakayat, jay kapsat ko. Di nakapagan ano day jay. Ay,
Basta gayam. Mala. Jakon mapanidya balay da. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga na may papankanyak. Jaklaim pagaraw. Kunak no nasingpet day jay aremeng. Traitor magayam. Nindalaga nagmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Luseng. Ay, wow! Thank you, Angarod! Ato'y titisyo, patay. Ay, agyaman ak, Luseng. Ne, adapay di mo pinunasan. Iyag mo, siyak timang punas di tatimid mo. Datan Ay na. Nag-sweet ka gayam, Luseng. Talaga aswitak. No, guwapo ti kasangsangaw. Ha? Ay, krasnak ka day, Luseng. Ay, si Kamo, tila damdamagam. Kababait, ang mga noad na makang patay. Ay, di ka naglibak, Luseng. Madlaw akrasnak. Ibagam dagbay sa ho. Ta sa anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, krasnak ka di, may. No krasnak? Kras kamatan Anya, umay kagarod. Umadayuta dito'y talipapa. Tag-pleasing tapay laeng. Mapanta iti lugar nga awan makangeg iti pagsaritaan ta. Ay, katuwa na. Ay, talaga kaya. Nalawag nga rodan di saritaan ta. Lusing datan. Wain, patay. Ay, wain. Manumot nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mabasit Nasurok siguro 20,000, anya. Secret. Ibagak to no agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras na gayam. Wan takras nakmat ngamen. Iso kras kamatan Ay, Oh, adto iti kwarta, Luseng. Bumatang kay tinabanglo asampo. Tasyampo tabuok mo nalanlanit ngamen. ay, Kan gumatang kay ti pagpalamuyot iti buaw. Tapno napintas akitag. Kan agpakuko ka. Padalusam dagita kukom. Tan nagmumurseng. ay. Thank you, patay. Suruam ti agpapintas, Luseng. Tapno mas maatrakak pa ka. Kan agbado kay ti pangseksek. Ay, sige, patay. Agpaili intong pigat. Sige. Tanayunak ti kwartam. Gumatang kamatag iti daddo mapayagamit mo. Ay, thank you launay, patay. Umayak mananang. Ne, nagmayat mo tabok yaw. Pinakuluran yaw. Ay, wine, kan pinalamuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo na nang. Conditions kayo pa yan. Ay, Gino, bagay kumulaay. Oo na. Bagay yaw. Pimintas kayo tikas tangit yura yaw. Ape akasla adda pagpapapintasan yaw. Talagang adda. Ay, iso pa yatin ang tiniti kwarta kapag papintas ka. Ha? Asino? Ni patay, pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kasta na. Abay, inaram na ngayon. Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami. Naginusto kami. Kaya't mau makiasawa akmanay, Gino. Wan, ana. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado.
Ngam no padpadan tumot lang amang kurangis. Ay, oras aray. Kahit, kano ay nga kasar kayo kinita tapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana kasta. Dagdagan yun ang mga kasar kada kayo nanang. Tano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot ginaw. Ha, siya, pay. Nanang, nadamag yon, ti maipapan kada anti luseng kung tatapat ti. Ah, anya may papankadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Ha? Imposible Kano kontra ni ante mi ti day japat day. Ay na, nanang, nakitak ida mismo ije plaza. Maya ti kinibinda. Kan inaklon ni anti lusing kanyak. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpod nuna, agayan ayat dan kan itatapat ti. Anya, lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat day. Sa ita nakinayat magayam kang kwana. Ha? Naglukon day jay nga antime. Kunana pa basta dak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kung naman alas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kwana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mo nga minamnamaen amatinag tirik nakin kwa na. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami muten ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di Mas dawak lang manang. Takas la kagurguram mo ngamin idi ni patay. Mga rud ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planom iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Na itagas senior citizen nga agkaskasarditan. Ay sana, katawaan na tatagiti tao. Ha? No kaya mo, agdinatalatan. Parehas na mo iladay ita. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasar? Mas kababain sa mo ti kasta, darling. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar So nga agdinatalatan. Bunaga mo nagiti kagawa mi iti balayaw. Tao may kan agnaud dito balay ko. Sige karon. Ngam, pangiluganak ngay. Mga rakilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramidag. Ala, di ka mangliplipat nanang Di ko maliplipatan dagiti apo ko yo. No agpensyon ni tatapatay. Di yo lipatan apurwakan dagiti apo ko yo. Wen, malalala tulungan nak nga ron nga aging pake. Tapno mabiay. Agasem nga Umaga kayo ni tidakkel balay nanang. Ay, wun Ha, mapadas ko mula nga hindi agnaid itidakkel abalay. Up and down ko naman. Alang araw. Kat no mabalin ang makipagnaid kami mutan ijadakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Nababain ka ni Patay. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan tulaangan iti kwartayaw. Loseng, dudwa talang dito balay. Tawalan katulong ko dito balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada kamutan akadwak dito. Itatadakan dito balay. Sikan ti mang trabaho iti sigud ngar aramidan ti babaw nun. Wen, agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo ta trabaho da ita.
Ay uwin anya ngay nga ron. Talaga kas tagasawa ta ka nga ro din. Wana, aganos ka. Anya, sana balay. Talibre amin ti kanam dito'y balay. Naimas pa iti si daon dito'y. Malangaron, tarumbarak. Rugyang mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no at dapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong. Oray, tadakkelan ti balay ko. Oh! Luseng! Luseng! Ayan mo! Adaak di ko'y banyo. Ay, aya. Umay ka man, babe. Atay bagak. Ay, madama, ti dalus ko, patay. Apay, aya. Umay ka nga mina! Oh, apay, aya. Ayan ti charger ko. Wala man tag-charsak. Ay, nagasidag day ta drawer nga yan na. Yak nga ron magaw at alaang kitain. Tanay, 5% lang ang tuy cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo. Din mo lang magaw at mutay. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala. Unay, mabit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din. Igawan kan. Katuan apay. Masapol nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Gantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabit laang nga raw tayo gawan kan. Patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Hingga makitsendan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nagadumo dagito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Diyak maawit dagito Gat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Hindi mo pala amutar aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laangay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y Mike. Kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ko. Tapno masapa akmat laang ang makaaway. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manum latay mauawat mo a pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati may baon-baon. Tasyak mo ti agpin-pinsyon. Naimbagin ka, tadakala dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang bentar aramidam. Abay, rigatom dayta. Ay, Agreklamo ka, Luseng. ay, saan mo'y patay? Ang may bagbagaklaan. Ang, ala, kaslawan imbaga kong lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Iso nga dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti ipapaunag mo kin amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapatay. Tada ka amang tultulong kanyak nga sawam. Wana, kasta ti rumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makatsinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka pa yun. Di ka nasagsyam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Ano sam ti maibaon-baon. Tapno adamat aserbit ti kaadam dito'y balay. Luseng, ada bisitak nubiga, atuda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Nga pula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarti dagi dyan nga tattao.
bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, ang mamadyong kayo ka di man ay. Kawa na. Tatay tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula po tayo tilutuma. Na nagadun ngay patay. Naimbag no kabailak alutwain ti sa nga pulo aputahe. Kat masapa ka nga agring bumangon ka ni talas 3 ti parbangon. Imposible di mo malpasak ba iti pangal daw. Ay tulungan nak Ay, trabahom da ita. Iso di nakbaon ng luseng. Mga yabak nga rod iti kadwak. Iso pa iti panangdan, si kalatan. Kabailam da ita. Ay nagadaw amay nawan. Ay, sa nga gabsuon matay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Patay. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto man rin ngagdalos. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanlog ako niti dayto abalay. Sapay tumanaray dagiti ubay. Kat nagrurugit dagiti sapatos da. Ay, anya mutan ti kastaw. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no matanda ma. Agluto kan to gaya. Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Ha, makalutluto. Panawak kitintoy inawak. Saan mo nga asawa ti akem ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay nga yasinaamon ni Patay manang. Ha? Makapasuron. Kunak no asawa ti akem ko iti dakkel abalay na agam babaunan mo gayam. Anya? Ha? Pagmamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga ado ti tao ijay. Inaldaw mayt nga agluto, agdalos, ken aginawak. Ay, makarengreng dapay. Mapuyatan ak. Taging nga iti parbangon nga agmamadyong da ijay balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mabanugak ko na yan. Di na mo nga rog ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidanakan kwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo, kapumintas mo tibiyag ko iti sidong na. Angam sa mo gayam. Ay, jakon agsubsubli ijay. Jak nga rudan nagsubli iti balay ni Pati kat sininaakon anamin pinsan. Ditaan na risko at talaga maditi mang traidor iti pada a tao. Tadumteng tulat tati ibagbagada a karma. Daytaman nga rod ti jak malipatan a kapadasak iti biyag. Ti kabsato no gayem mo, Lucy. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan, ti sabali manan akapadasan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose, para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Advance Merry Christmas manan. Hello naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin saan napud no anagan tintay drama. Ngam sakbay na makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat dita Apayao. Kasi man ti ko na ni Kabsat Aldrin. Dear manang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo, tano andaing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, bana gapakaungong takiti padak a tao. Katap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nak mangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno, no jakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray tanlaw. Ta aduda nga gapas. Wala nang, di uray 5.
Nakaluto akaw ni tiin na po, Aldrin. Naparti mo ang tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadagiti manok ko na. Sapay nangina tinitive ang manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaon da. Di ka matanagan nanang. Tadaginatang ko at atakila sardinas. Ison ilutun tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mapalinan. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun ang native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayong tulaktan mangukukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Inka nga rodon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numala daw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanok. Mangukukop da. Di bale, tayo na minsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanan inton pa nagraraap. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyo, wano sikanan. Oray sikan lang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyo talag. Ada mo tayo ilakla ko na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano nga angkay? Nalakalang. Kasla na kuna na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka, tamapantay dya balay ta. Wan man angkay. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilakla ko da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Wan nanang, tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay ka, makaambo ka anak ko. Kaano ngay nga naam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog namin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo motor nagagatangan na. Kamdya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga dalakad yu ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni Uncle mo, ijay salas, ururayan na ka. Abay ka nanang. Ne, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kenkwana, idi kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paroko ka no di motorsiklo. Ngay man manehok. Iso ajak tuluyon na agatangan da dyan. Anya? Kag, natulag yung samot tayo dyan panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi nanang. Iso nga ron adda balikas ababawi. Ibabawi ka adya tulagan may. Anggal, pasensya ngayon. Ngam nagbaloy ti pangadeng ko. Lugan lang ti katangat. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas tinaitagtagainab ko di rabi. Ay ka. Anya nga iti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnaman na agatangam da jay. Kat ibagayol tana. Alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayaw ang nagbabawi Si Kanti mapan magibaga. Alangan asyak payla ti baon na mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagregam mo ti mga namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karbaga nagbabawi mo. Aldrin, anyat kasurun mo asin man pay. Na, Ay ako.
Jay kanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. Ha? Hanyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak ngarog kaya din. Tila yung bagbaga na kanyak. Masuro na. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pa sigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ni panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrain di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka, no di mo gayam tong palan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung nga ron ay amadisgrasya Nagmadi nga ron tinaitagtagainab ko. Agda ka ron ba nga agbabawi? Tadyak kayat ti may sagmak. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungait anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna no final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay gawa na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baraw. Naimbaglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws, taado ti mabalin ang maaram dita. Kanya pa'y lang arong ti kukuam nga insan. Agaram kan at mga asawa ka matan. Awan iti panunot ko reta insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat ta awan partner na insan. Mga asawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Tapay, asino ti oray? Kita damat tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaw na kan ay iti mang suruting kwaray di balay ta. Wen, uncle, adabi na unmin. Unay ka na niya taon. Dilagbay nga isula mo uray. Barang paumayan na, uncle. Yaldren. Ay, abandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Adda tay umay mangsukon ken ka di tarwal. Uray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya? Ay naanak ko. Mapan kantuan umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul magayam nga agmarcha ti abay. Kunak ano agtugaw laeng. Agmarcha mo gayam. Ay talaga mo da kasta Aldrin anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya? Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kaninsan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay kanungay, ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuro na. Ay, ala nga ron, ta ibaga kiti duma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan ka mo't kasinsin. Imbagam ko mga ron iti nasapa, saan alas minute. Naimbaglangan ta nasingpot tinangkasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam mo nga agmarcha gam kanu dagiti abay. Ti amok agtugaw dalaeng. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan, wadda katulag mo, kat agbabawi ka, ibagam itinasapsapa, tapnawan may lawlawan. Mala,
Pasensyakan ka, Sensei. Madama siguro ka ba nga agbabawi? Basta, mangilawlawaan ka talaga, insan. Kadagan kan ano, guraan na ka, Sensei. Basta siya. Sinurot ko lang dirignak. Tanariga mo't no mapilpilit aklaan nga agabay. San aya? Nala, diya ko nagsaupa, insan. Basta diyak kayaten ti makitinnulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapmapanin, titawain. Ingkari kiti bagay ajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin nga trabaho, Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatain. kat uray mabatag ang awan bibiyang da. May sa taawan kaapak. Tanong mga asawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digastak. Ay, anak ko, normal laeng ti agapa nga gasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukag ngay bagabagayon niya. Aglaklakaya labaron. Agbaak akon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksik. Saan siguro at taga dito'y dayta? Dene. Umis-isim mo't ako mitkita kanya. Kumusta, Aldrin? Nay, muna ka may? Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siyak na rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mong. Awan mo tindag iti nagdatakila ka murom sika. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nga trabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay gawa na. Tagkakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't may lawan na mangayat kada tao. Oh, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan aggusto king ka. Jackpot siyan. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyo. Oh, sige ngay. Nangasawa kan? Nagpadatang arod ano kasta. Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pinat kukuam ngay. Mangkita kan iti asawa. Kaya tinaklakid di, Sandra. Ha? Di nakmandrabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanya. Kat di naktupay panpansinan ni di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti day jay Saan itan, Sandra? Makayawanak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminan. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo intong malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarong kara ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin amanugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway doon dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli iji Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo, Nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kaya't kung ano man. Kaya nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. May mga orasyo, Nana. Nay, si kamagaya maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram.
Nana, umay ko kuma-arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko baraw. Sigurado ka alab na, Kaldrin? Amangan mo't no, paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagakday ta. Babaan ti panangi kasarkon kan ka. Seryoso ka ka diya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay, ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalaysa, iso a please, aklo na nakumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige, aklonan kan. Yes! Ang yaman ak Sandra. Ay, basta ati maarang. Awan ti ado at pakibo na. Ang kasartan Sandra. Hikit makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan, nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naalang nga raw, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagot ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kubot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas lang ang tiurayan agkasartan. Uwan Sandra. Ngam, ape ang imisit kamot tayo. Nasurukla ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka manay. Si kakit tim. Kastoy mata talaga ti kolor ti kudil ko. Pimudawak laeng, idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo't kan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisip ti rupak, Aldrin. Ha? Alang nga ron. Iibusan tanto yung ginatang taamirinda dito store. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaunan dagitay maparti ababoy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagiti ababoy. Uray ta jak pa'y binayadan. Ha? Na, apay ngay anak ko. Anya nga ron ti maparte, intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan hindi ka sa nanang. Anya? Tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tilara-ramidam. Natulagan ti kasariyo ka ni Sandra. Nukas tamo lagayam, di pala kuma, nagbabawi ka Kat itala ang mat anamiris ko dahil tao. Diyak kaya ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak di kasinsin ko apadi nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldray. Basta man diyaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil tao. Siyak tag-desisyon iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti amin. At dayamat kasta. Ay, pasensya kayo nabalayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balay-abalayan. Payabam itan! Umunay ta amin, Nana, Sandra, kaya't ko tagkid daw iti pamakawan.
Kan dispinsa ka da kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Namiris ko nga men, anarigat gayam ti agpamilya. Madanaganak nga men. Taamangan no, agbisintulang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bakit, adyak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga, agpadeak lang ngayon. Mangilawlawan ka, Aldrin! Anay ko. Daytoy mat! Anay ko, apay nga agsipat kayo, ay. No di mo kayat ngay kasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kwana. Pinagmultanak tina ni Sandra. Nagtung palaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga uray kontra iti rignak. Pimanawa kiti lugar mi, kat nagtrabaho kita yan ti ulitag ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no day tay mapankwik ka ni ta allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay amang dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Hello everyone! Kumusta kayo na imbag nga oras yo amin? Pagyamanak man, ti kanayo nakadayo amang tartarabay, kadagiti amin ang drama wano uploads, tuy gayam yo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanikab sa Zenny, saan napod nga nagantintay ipatangatang itangam sakbay na hello kani Mara Siduro, Ana Marie Quario, dita Dubai, ni Flora Aurelio, kani Mor Palispis, dita Taloy. Kastimanti ko na ni Kabsat Zenny, dear manang biyanang, gapoy tirigat ti panagbiag, tawan kat nga rod na ilupas ko a kurso, nagabroda. Ngamjak na yung pagarup, ang narigat gayam ti trabaho iti abroad, isungay kadang ko tinagawid, kat iti panagawid ko, 5 tugak. Ako namlan asino akon abak na, gapoy ti kadat kwarta. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Sinay, anak ka. Anya jay kunam, agawid kan. Uwan na nang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ka. Kay, sabten da ka kaday anak ka. Katuwi na, mangkita kayo iti arkilanyo nga lugan. Jay buwan nga napintas ti arkilanyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, wala anak ka. Adaw di tati mabalin nga arkilain. Kahit anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo laing. Kat siyempre mabali na yamat nga awan. Sige nga rin tagsaga na akon. Ag-impake ako na lang. Ay, agawid man ay ikanakak kabagay. Wain manong adawr. Ang kaslakunad na asaan nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman, nagtrabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat ngamin tagtrabaho ijay abroad. Napadas ko na tayo. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho, ti panaginan na. Pagling itam iti hustaw ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak ka. Oray sana nagsublay, mabalay. Tagnegosyo ka naon. Aya, ay kit mayak nga rod, ano kasta kabagay? Sabten me intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw, pagpaspasyaran kabagay. Sige manaw, taado tayaw amapan ijay airport.
Umay-may nakabagis ta nga inggakan Hilaria. Kanda kiti daduma akakaanakan ta. Malaala, umay kalumugan sa inay anak ka. Ay na, kailiw na ka una yun anak ka. Okay, siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan niyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kaanakan. Kumusta? Adumat gayang te kadwa yung ay may si mabat na nang. Uy, nanakaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka na dito'y Manila. Ay, ere ka pimampay lang tiri daw tivan. Anya kayo matan nga. Api nga nag-aduti ang kuyog yung atatao. Hindi iso pa nga pakpakanak dagita. Ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipang panunutan yung nga. Uray, taado mo ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot tama di ti kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro diti turo-turo nga panganan. Diyan nalaklak at imakan. Kabagis, gimatang kayo iti materyales. Pangusaran nyo kadagajay. Pagpatarimaan may man, iti balay may manaw. Ha? Anyat tarimaaran nyo iti balay ang kararamid. Ay, sana kontento jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil abalay manaw. Damo, di kwarta na. Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sili kapag paduktor ka. Ay, kay bagam kang kwa na manaw. Ano mo ti kwarta na? Suwapat check. Pautangan na kaday jay. Daurnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Kunak na da maipautang mau ka anakan. Ngala, sana baling aruday. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maitad ko, batsop nga imported. Ay, pag yung mga nakakaanakan, sige nga raw, mapanakaon. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga adok ti kwartak. Tapno handak nga umayututangan na nang. Ti pang ibagaan nyo nga adok ti kwartak kat dagijihaan nga agututang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ko. Gamin, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adahos iti kwarta. Manut urmong mo ay. Ada milyonis ay. Kat adan Ay wow! Nagmayatain. Talaga ka day, adi ka nagsubli ijay abroad anak ko. Haan nga rodan. Idtuya kong tag-business ha. Auntie, adapin mintas ibalayo ha. Pinadakal yung matan iti uray lang ha. Ay, Wayne, balasang ka. Tapakakit kitaan ni Sinay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wayne. Ano trabaho ni Insan Sinay ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni Insan ni Jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kas Jay. Ha? Dakal siguro ti sweldo na idi. Iso anak kaurno nga dagos. Ay, wenami Nagbiit nga ro na nakaurnong jay anak ko. Naimpud nga may. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo di kasinsin ko. Ay, kahit agsalo kag kamang amin, ami ha. No, kaya mo de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano, pautangan nak ni Insan Sini. Tay karigatak ti manggad, balasiw taaw. Gay na! Ado, ti paggastusan na ita, Mia. Ang tapno di mo kung kuna, padasumlat ta at mapanumutang kan ni Insan mo. Barang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak te kwartak.
Ag business ak ngamin, kan gumata nga kaitilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mon. Bigla mo da bimaknang kan. Kad talaga nga kasta, ano, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalay nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak, nagbambanugak tayo dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka ti amoy kat pinidpidot ko lang ti kwartay dya, brod. Ay, hangang pa sudeta. Ni ala, saan mo't insan? Taamok matirigat yung trabaho ijay abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pa kumata maawatan yun niya. Tani, talagang ada pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasensin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo ti agdalos dito ibalay. Nanang, apay nga kasla napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan akaw. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito'y balay. Ay, marigatan ak mo'y tanakaw. O sige, tagala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay apo. Marigatan na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Ang kumat ngamin nga masangot aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ijay tsindaan. Dua nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kan kas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Ay, sino nga iti alaon ta katulong? Katagbirok tayo Siya kuman ante. Hanggang agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, adan tumakitam balasang ka. Bagaan nagtaw, no adaan mo nga agsapsapol iti trabaho. Why? No, kaya't na ti agkatulong. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpat medical man. Nagbakasyon kayo? Wen, diti kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko? Ta nagrigat mo ti biyag ijay. Narigat ti biyag mi dito yung narigrigat man mo ti ijayan. Ay, katusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-aawid mo ni insan ko eseni. Nag-forgoden. Ay, wanan niya. Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo na nag-for good. Masadot ka nun nagtrabaho di abroad. Ngam siya, agap-aplayak pa'y laang. Kaya't kumuti ag-abroad, barang makaurnungap. Ay, katala Good luck kan ka, friend. Ay, agbero ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da zene, ti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na dya seni Pimintas na talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nag-abroad. Nakaurnong mo't adagos, idi nag-abroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na naggapuan na. Wan siguro, Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tane, agdardarasa. Ada ngamin samsambutok, friend. Kasaritam ton, di kasinsin ko. O sige, mapanak to di balayda, friend. Ala, si kadaytan, Ela. Wi, apa nga nagkutong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan na, Zeni. Ay, sus, nakiasawa kamat ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo nga si kadata. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na, Zeni. Kasano ngay, kaya't mo tagkatulong ito'y balay. No kaya't mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak namin mabalin ti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklangan no kasapulam ti aglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige, mabalin mat kay dita, kabalan pa mat kay dininanang ko tagluto.
Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige, ayaban nak to nga road friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan na. Ikat mo na. Sa paag ti umay, Zenny. Pakilabam man da ito'y kurtina ken ap-ap ti kama ken pikpigad ela. Ay, wala na. Isublad ko alaban no madamdama. Palpasak pa na gito'y baduyo ken ni Zenny. Ay, ila. Pakilaba man dato'y, oh. Nagito underwear ko nga naurnong. Hindi sukid to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zenny. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, ag-overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zenny. Awan problema. Ngam doon tsak malpasita, mabalin siguro ng agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana. Palpas mo ta. Talangan nga duwa nga aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana? Iso nga lapas mo amin nga trabahong tadta, ila. Dahito titangdan ni ila nanang. Yang kayo ito din. 350 lang, anak ko. Nagadumo dyan linabaan na, kan nag-overtime pa'y. Ay na, agbibisin iti kwarta day jay. Baka tadtalang kit di pa nga makaigamit kasta kadakal ti kwarta, ah? Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di, ah? Sige. Alang araw, anak ko. Nay, narabyan ka manay na naggapunita balay da sa inay. Balasan ka. Wen nga rod, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pa'y. Kan nagluto akiti pang rabyanda. Sana bali ata dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, mano ayat ti itangtang danlaken ka. 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na dya ka anakak. Ngam kastalaan ti itang danlaken ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatan kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agawin. Ay, awan na. Malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim ni Zenny, tata. Aggayim kami ngamin idagkaadalan kami pailaeng. Ay, awan. Maday tar aramiden ka anakak. Imbis amasyan ken ka. Saan ta kasla iroroman na ka balasang ka? Adda akon, Zenny. Pasensya kan ata ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko iti balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo, ha? Ha? Sige, sumrakan. Paspasam dagunay. Kantarimaan ng matagdalos, ha? Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw pa umat. Tarimaan ng mata. Isimpa mamin nga may simpa. Punasam ti tawa. Kanamin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Uwan, Zenny. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan na kaagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitadtan. Taag sa balin, estado ti biyag ta, ila. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibangam tuman kaninsan mo, Zenny. Jak pa'y lama ka umay balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan Sagpaminsan kan samot ta na mapanadya balay da, friend. San samot ta na saya at itrato dakin ka. Ada nga min nadamag ko kay. Basit ka no tit datang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basit itod na atangdan ko. Nauyong sapay ka no ni Zenikin kan.
Ay na, pasensyakan Nagbaliw nga minti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala ngamin pa ka kumikumak. Isuasag paminsanak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay, dihan lang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gimuran samit tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi, baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Wading itag sa ini, nga maudin ay awag ko na ito'y ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanuktalan ng kasawak ni may papan ka na ta. Kandang iti kwarta anay itigkukin ka. Anya? Uy, apay nga may ngahang ka nga nag-ananad. Ay lading itag sa ini. Impos na pa yan nagitiladawang tayo ti social media. Anya? Ala, apay ngay. Kasano na ito yan ngay? Kababainan Kati may sapay aparikot. Kaya't naasubliyan nagitin inted ko ken ka akwarta. Anya? No kasta, saan mo nagbannog ang tinagado akwartam? Inted amin ti sugar dadaim. Uwan nanang, mababain ako na yan. Inwaras matan di asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababain na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Adamo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang, nasisira pa kiti kwarta na diyang alakay. Naamwandan dito lugar tayo ti amin, anak ko. Kanya nga raw do. Ano sa mati machismis? Di ka mo ngamin nagananad, anak ko. Agbababawi ak nga ron nanang ang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko. Ni, kunak no hasino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra. Si kamat ganda ta ila. Papanam, apa nga kasta ti badum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko idi diti lugar tayo. Idi sakbayan na ki asawa nakalpasak iti panagadal ko. Iso na lang ta saan ka nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawat akmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensyakan Jack pala umay makalabay di balayo. Haan. Hana kon nga agbalaba taawanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Jack lang yung pagarup nga nakalpas kamat gayam iti iskwelam. When friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwaragawag dayta? Ngam, aguray ka. Anyan jay kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado business mo ijay ili. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumat siguron tinapasamak kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas lakas sino nga nang ibaon-baon kanyam idingam tadta. Nabalik ta dan ti lubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Alakat nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend. Barang anda may tulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ella. Nagsingpot ka nga gayam.
Kaslaak lumnad itibain gapo iti nagbambanaga. Inawat ko nga rod tigasat ko katita nabaliktadan ti sitwasyon mi kani Ella agayem ko. Siyak matitan ti makilablabada. Ano sak ti kastoya pagsapulak. Tapno da pangalaan mi iti nakiti kanan mi. Kat bayat ti panaglabas daw. Kanayon kumata mamiris dagiti biddot ko iti kalabas. Banag ang nagbabawyak iti kastaunay. Kat ingkarik iti bagik, ajakon ulitan dagiti nagbasulak iti kalabas. Alakastan, tigayim mo, Zenny. Ala gagayam ditan ti nagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para iti script kan para iti drama ti gayam yon Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Hello gagayam, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Baro manan nga episode ti may sagot ita kada kayo ngam. Sakbay na, adadagitay tattao ngagtaktakaw iti videos tayo sa danto i-upload kadagiti channel da. Madamamat kit din ti proseso ngam dawataklat ta titulong yo amang i-report kadagita no bilang makita yo gagayam. Tay kunada nga rodan awan madi nga aramid a pumaot wenno agbayag. Addan tulat ta pagpatinggan dayta. Iso asika ngagtaktakaw iti video sarda nga mon dayta nga aramid. Manipod kinikabsat bagbag san na pudno nagan tintay drama ita. Kastoy manti ko na ni kabsat bagbag. Dirman ang biyanang, adaman mat kapadasa kakayat ko pa'y drama ken ka. Kapadasan namang tadlinglingay, ken mang tadadal kadagiti padak ngagdengdengag. Gaputan na bannog ken na umak ngagtrab-trabaho iti daga. Nagsapulak iti sabalya pamataudak iti kwarta, ket iso ti panag-ahentek itagduduma. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Pagbaglakay, nakitam tayo kabarbaro ang motorsiklo ni Uncle Danilo. Ne, adaya. Kaano ang gimata? Di kalman. Impartyan na kanong nga rod iti babaw eh. Anya? Ne, impag man tala kagatang iti motorsiklo na. Well, tayo na ganan siya na kanong iti naglakwan na iti lugan day jay. Di ginatang naalugan. Sana inlako iti nangingina. Wen, mayat gayam ti agbay ensel iti lugan, lakay. Wala. Sayang. Namuk kumamot agmaneho. Ganun agmekaniko. Mayat kumatikas dyan negosyo. Diyak to maam mo. Ultimo agmotor, diyak am mo. Mas dawa mo nga mingking ka ah. Pati agbisikleta di mo payam mo. At iwan ka pa yung magkababae ha. Kit ka sana ang makasuro ha. Gawa motor wano, bisikleta lang ko ma. Wano, agiskwila excited driving bagay. Anya? Ay na, tumaktak day talakay. Nagadua trabaho, iji talon. Ay, agmula ka kidi. Awa mo, lalugan mo. Katuladik nga rudmat ni Uncle Danilo nga ag-ahinti tilugan. Ay na, baybay amon ni Uncle Danilo. Taparagan ko na day ta trabaho. Taalin niya na, ti kakasta. Nalaing nga agmaneho, kan nalaing gutlaeng ang mekaniko. Iso kasta, ti bagay na ang negosyo. Nakapapal ka mo't Uncle Danilo. Mayat gayam tagbaling ahinti tilugan na niya. Dakkel magayam ti matubod ita. Ay wala ang magbag. Ngam depende, iti mailako malugan. Tsamba-tsamba lang. Sayang, namok kumamot tagkilatis itilugan. Kaya't kumati ag-ahintay. Jak tumamot ag-repair kan agmanihula kumanggal. Kat saan matla alugan ti mabalin apag ahintian kanakan. Ado, kas kumay ti balay, dingwan, kandag dumabay. Ha? Ayaw na. Padasag samot ti ag-ahinti iti balay ah. May mayat maran akanakan. Dakdakal ti mapursintom dita. Aya. Alaman, padasag man anggal. Wan, padasag kitay. Mala, intay mga rin bagbag. Nakadasaran ti taraon. Bagay, ilakok sang tainuang ko. Anya, apay nga ilakom ngay.
Anya to saram nga agaradon nga inoy lakom. Manja akong, nauma akong nagtalon. Anya? Aggraduar akong nagtalon. Paggraduar akong tibakik, bakit? Anya? Ay, hapay ngay. Anya taramidom nga rudan, no di ka nagtalon. Ag-ahinti akmat na. Tuladak na anggal ko. Kaya sano nga agahente ka, kadi mo maamutag maniho. Abay, lugan ayalang ti mabalin agatangan kanila ko. Mabalin mo ti ag-ahinti ti animal. Anya? Isong ila ko kung tinuang ko bakit. Tapag puo nakiding ag-ahente. Lalako kung tinuang ko bakit. Isong ngayon lakitaan tay laklako da akalding kanya. 5 akalding na gijay. Masikog da ka no amin. Iso asurtek no matawarak da ijay. Igatang ko tay naglakwak itinwang. Ay ko, ala. Lalaing nga ro ti agahente tanay. Binaybay amon, jay talon mo. May matikas sa trabaho bakit? Nalaglagan ang trabaho. Instant money ba eh? Ala nga ro, ingkan, tapno makaawid kamutlaang nga dagos. Gumatang kay ti Kaldeng, Uncle Danilo. Nay, ang daya tarakan mo Kaldeng, bagbag. Adanggal, kaan anak. Sagtudwa ti anak da. Inla ako kung tinuang ko. Tapadasak man mo ti ag-ahinte, iti animal. Kaldeng tila ako kita. Ay ka, wala. Mayat ti ag-ahinte. Nulakit di talisto ka kagsapol iti ilakom. Gatang maroden tila ako akaldeng ang gala. Diyak pa'y magkasapulan ti Kaldeng. Ibirok mo pala iti sa balay, kanakan. Kumusta ngay lakay? Naikontak mo, dagitay lakong. Awang magumatang bakit? Matanagan ako. Awan pagpasturak. Umutong adagi dya akalding. Ay kat ano sampay nga isa katyan Anya ngay, talaga akasta Ano, sti aglako. Noong pala gumatang bakit? Parchik amin yung lagi dya. Anya? Kahit, si daan namin, kasta? Saan Ilakok ti per kilo Isusuro ko. Ay na, ano sampay laeng ayuray no at gumatang. Ta mga no utaang ganda. Awanan ti pagpuunam. Ay wala niya. Mala, tayo ikontak ko nga ron. I-post ko iti social media. Bakit? Ay na, nalako ko dagiti Kaldeng ko. Ha? Ay, nasayaat Inkas da amin. Wen, may sa tao tinanggatang. Adda natubo akin si Mel, bakit? Aya! Ay, nasaya at unay alakay. Kahit anya sumaruno agatangam ngay. Kumpurme, agbiro kak bakit? Apay nga agberberok kay tibaka, bagbag, barok. Pagberdyam, Sana na, taraknag. Adda mo yung alakaw? mawamutyam mo. Padasim man timapan ija bagatan. Tamangan no dala ko da ijay. Sapay na panuga ko na magmag na. Kung ako nadapay latay bakayo, nana. Talon sa dagitay bakayo ite. Wan, talo, nga mawanan Pinartik ti may sa di birthday. Hagasan man, birthday lang, ng baka ti pinartiyaw. Ay, wan na. Tapno maramanak pa'y mati karne na. Katay duangay, inla ko yaw. Ay saan? Pinartik idi kararwa. Kantay may sa. Pinarti may idi anniversary may idi di asawak. Anyan, nagsosyal matag. Talaga kasta. Isungaron ngagtarakan katap na dapartam. Sana ya. Sayang ginatang ko man. Nao di ka mangamin. Agbirbiro kak idi iti gumatang nga mawamalt. Iso pinartik ilan na. At datay may sa tarakan ko dita nakapagaw no kaya mo agatangan. Anya atarakan niyo? Baka ununwang. Saan? Nangisit na baboy. Umay katanta kitaan. Ay, alaman nga ron, nana. Owan niya, kursunadam titarakan ka. Organic day tajak pakpakanan iti page. Galyang kan sa bati pakpakang kaw. Mala, gatang nga ron iti 2,000, nana. Ay grabe mo day ta kinabarat mo bagbag.
Kan nagbalor iti 8,000 dayta. Oo, nang hinaunay na. Nagkutong. Takong sapay daytan. Panagkitam lang dayta. Ngamuray na kutong dayta saan at akong. Balasang pa'y ababoy dayta. Nasinaw pa'y lang dayta. Fresh. Sa nagkutong. Kuwan atan ako, Sem. Agday-diet siguro, Hala, gataan nga mo ni Teod Somel. Awan, nangina na. Sige, ag sinabat na iti 2,500. Ay, grabe ka ba ngagtawar. Nagbarat ka magayam. Sige, oray 5 milat na nga rudan. Awan, saan akaya na? Nakutong na ita. Kan basay. Sige, oray 3 mil. Last price. Mala. Sige man langan. Alamaw, basta cash mo, Diyak kaya tiutang. Nay, lakay. Medyo dakkel mo day ta naghatang mo ababoy. Wan bagay. Naghatang ko iti nalakad ita. Naalak la iti 3 mil. Mabaling ko nga ilako iti 7 mil dayta. Di, ore, 8 mil. Mabaling. Ay, apagiso. Agpakasar, di kumpare, minton umay alawas. Inkadamagay. Ang mga no, awan pa'y naghatang da, partsinda. Ayunan niya. Sige man. Inak ikontak tay nagatang ko bakit? O niya. Magastamot lang to'y ginatang ko awasing masinta bakit? Oy na, nagpintas lakay. Anya nga dito, automatic. Wayne, tapno saan ka na mabanog nga gaw-gaw-gaw. Isa ang mula ang timalabaan, agbilag kantulaang numalpas. Sana balay, ta bastante mo tidanong tayo. Oy na, nagmayatin ngay. Hinaimbag man, tagimatang ka iti kasto, ilakay. Anya serbiti magangganan siya kiti panag-ahintik ngay, no jak igatang. Ay, no kasta. Naganan siyam, tayong gatang mo dito, Wan bakit? Anda man ang gatangag anwang, dua anwang. Ilakok tumanan itinangin gina. At dantuman maganan siya kaon. Anya ti kahit mo gatangin tanong sumaro no. Ay, nalakay, uray di ka pala gumatgatang. Urnungan takit ti kwartata. Ta, pagpatarimaan ta dito'y balay. Malang araw. Sikat ti makamong, bakit? Oh, ikan kayo ti pagmirindayo narang. Dua agasot day ta. Ay, may taman pa'y nga ikan nagiti kwarta ka na ko. Wen, taramanan nyo mo ti ganansya ka. Kas ahintay. Ay, mayat sagi iti kita mi ti dayta, nakaw. Medyo, narang. Anda mo ta. May mayatikas na trabaho, ta nanamnamay. Nag-graduate ako nagtalong. Ay, anya? Ay, kasanaon dagiti mulam. Awala na. Nataydan. Nagpudo mga amin tagtrabaho dyan talon. Makaumakan, makabanog. Anya? Kahit mayat nga raw, tikitam di taa pagsapulam, nakaw. Mayat ananang. Instant akwarta ko naman. Lakay, adamanan baro alugan ni Uncle mo Adanilaw. Aya, kano aging matang? Iti na minsan sa akalman. Inla ko na di sigod alugan na. Gimatang iti na pimpintas. Aya, ay wan, manutay urnong tan. Umdas nga tang igatang tayo ti tricycle. Ne, kunak man, no urnungan ta, pagpatarimaan ta iti balay day jay. Agurnong tan to iti sabali bakal. Gumatang takid din iti tricycle ta. Tapno adamo serbistan Anya? Nakagatang ka magagaya man iti serbisyo kini baka mau karaan. Wala hanggal. Abay, sigala kabailan nati gumatang iti service. Kabailak matanggal. Ure hindi aklay tinuang kas kada bakbaka. Kawan mo na. Awan mo mangibagpaka di mo kabailan ti gumatang iti service mo kanakan. Mayak hindi tadan service yaw. Apay. Amom ayat agmotor pagbag. Agpraktisa ka hanggal. Agsuro nalakan sa laang mo't amasuro. Awan, nalaka. Basta lagi di interesado ka. Nalaka laang. Kanakan.
Bakit? Ilakok ti tricycle ta, tagumatangak iti 4 wheels. Anya? Aday gatang mo aya? Nangina mo ti purwens. Magurnuha ka. Mabitak lang makaunong. Basta gagita nga birok iti ilakok anwang. Nga payaya, kaslaganat ka amaadaan itirugan. Umapal ka kina uncle mo anya. No ka ba ilan na? Di ka ba ilan tamay? Nakitam. Talaga di mo kaya ti agpaatiw kini ulitug mo. Apayaya kasta ka. Napipiya ka ni uncle mo tasigo dun nga adu ti kwartana. Ta nabayagan nga ahente ti lugan dayjay. Inut tulat ta makaurnong ta Di ka ganat nga agpaadaw iti kwarta. Kaanon to pa bumaknang tangay nung kasta bakit? Masapol nga agdubli kayo dak. Tapno umado adagos ti kwartata. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Maturog kan bakit? Dadaman pa panakbet. Agay ayab diya kumpare ki balay da. Madama ti shot da. Rabien, lakay. Di kan pan. Arak tumula ti gagaraom ijay. Italaeng. Kan adda mapangko kita na lako anwang. Sige mapana ko. Uray di mo ilaktiri daw. Tapno di ka malisturbo no sumangpeta. Ane, da ka mo gaya man, lakay. Kasangsangpet ko bakit? Agpulisak pa'y. Anya day jay? Kalding may kanuwang jay agun unay. Uy, ginatang ko. Ilakok no bigat. Agdan na kontak ko kapang ilakwak. Akin kukwa ka iti ginatang mo ngay. Tay kumpare ni kumpare. Duanwang kin talo kalding. Nangalaam nga iting gatang mo. Inkas mo. Wala. Tinawara kay tinalaka. Iso binayadak. Nangalaam iting bayad mo ngay. Kaadamo kanyak ti kwartata. Ha? Ay, kukwa. Ay na. Di mo na awatan di imbagak aya. Kunak, inutang ko. Ta, bayadak to no bigat. Iso nga itid mo kanyak ti kwarta. Ta pagbayad ko no bigat. Ha? Napintas ba't to'y nagatang yung alugan nyo, Rona? Kaano ang ginatang nyo na ito'y? Idi kalman, uncle. Ilako ka din di bagbag na ito'y. Ala, saan, uncle? Lugan na ka, no? Aya. Pagsusurtin sa tikan na kakiti panag-ahinti na Ayan na ngay. Kanayon mga wan dito'y balayaw. Diyan madandanon dito'y. Rimwar manen uncle. Nagbirok iti ilako na. Talaga nakasuraw nga ahinte yasawa balasang ko. Maya magindi una inyo ko maapatarimahan ti balayaw. Tanay, narukupsan ti bubong na. Isungarod mo ti ibagbagak kan ni bagbag, uncle. Ngam di namot kayat. Maudin to ka, no? Itulin mo dito kwarta bakit? Naglakwak na ita. Ala, nagadong? Wen, naglakwak itilugan da ita. Nangalaang may itilugan ng lakong lakay. Lugan ko Asino pa'y kumangan? Ginatang ko nga raw. Sa ako mo ilain lako. Anya? Mabila nga. Hello, Buseng! Uwan, boss. Itama lang. Bye. Lakay. Asino day di abuseng? Jay, buso ko itibayin sa'yo bakal. Anya? Ay, di ka maaw-awatan. Apay, adan aya boss mo? Kunak man no boss mo, ti bagbagay. Kit bus mi ti bagbagimi Sige tarumara. Inkam agsapol iti maila ko alugan. Anya, napnag kay tintag ko bingay mo akwarta pare. Uwan pare, napnaga kitos to. Nambibit gayam abumak nang nukarnap ti ila ko. Wala, tasana na masapol tipunan. Agsaga na ka. Tadamanan operasyon tayo, Norabi. Uwan, Buseng. Saus. Ada ka no mo mapukpukaw anuang kan kaldeng iti amyanan. Balasang ka. Dalawa kaldeng kan dua anuang. Ha? Ala, kano pa'y nanang? Hindi pa'y lakano na panalawas. Anya?
Sabay naglako nila kay iti duanwang kan talo akalding idi last week. Anya? Nangalaan nangay. Mabit lang na nga. Hello, lakay. Rona, adang di si presento. Natiliw kami. Anya? Abay! Nagkarnap kami tilugan. Anya? Bakit? Jacket ni mabalod. Tulungan na ka mag-arwar dito. Gunggo na ma! Nagkunay namin na makikapangkay ti dayjay ang grupo. Hindi kung kunam. Ngam karna parmat gayaman. Ganon bakit? Nailaw anak. Ay, nagmayatan di pa nagahentem itinwang kas kada baka ken kalding. Ngam binaybay amat. Sa bali ti sinarek mo. Dakdakal mo nga minti kita tilugan. Sika pa'y gayam kano tinang takaw iti mapukpukaw akalding kenwang ijay lugar tayo. Ah, lamon dasak bakit? Katuan, iso nga agrorotap ti kasom ita. Makamuka. Anusak ati mang balon ken ka, ngimne. Jak maikari nga on time ti panagbisitak dito itani. Masapol nga agtrabaho akon. Iso busy akton. Rona bakit? Pangasim ka tiya. Di nakisuksukat kabayatan ti kada dito'y pagbalutan. Pangasim bakit? Sa kumalaang ti lalaki ti biyag mo Nagita ka ti pang panunutamon? Ti panunutam? No kasano ang makaruwar ka? Ingkarok nga rod ti basol ko iti pagbaludan, kat idi nakarwarak, nagbalbaliwakon. Pagbababawyak di jay ngay naramid ko. Isadya kon inulit apulos. Alakastan, tuy kabsat manugayam mo, bagbag. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, ti pakasaritaan ni kabsat bagbag. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, pare ti script, kan pare ti drama, ti gayam yon, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. God bless kada tayo amin.